Bon, faut qu'on parle. Yo les gars, tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, moi ça super aujourd'hui. Tout nouveau, toute nouvelle vidéo. Oh, j'allais dire tout nouveau live. Tout simplement les gars, je sais pas ce qui se passe, mais regardez. Je sais pas si... Attendez. D'abord, je vais vous mettre tous mes réseaux sociaux si vous voulez me parler, etc., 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 etc. Alors, déjà, mon TikTok, le voici, PH0QUE-IOU. Voilà, ça fait plaisir. Voilà. Ensuite, voilà mon Snap. Comme ça, moi, si vous voulez me parler. Si vous voulez me parler, au moins. Voilà, Jordan France 13, mes amis. Alors, tout simplement, je sais pas si vous connaissez Sneeze. Mais je suis en train de lui parler. Je suis en train de parler à une YouTubeuse de 156 000 abonnés. Ok. Ok, j'ai rien de te dire. Allez. Alors, tout simplement Sneeze. Voilà. Donc Sneeze, 156 000 abonnés. Non, 151 000. Alors, tout simplement, comme ça, moi, il y aura une preuve. Snap, Camille, GTHE. Snap, Camille, GTHE. C'est la vraie. Profil public. Sneeze. C'est elle. Voilà les gars, c'est elle. Et je suis en train de lui parler. Je suis en train de lui parler. Je vais marquer, ça te dérange pas? Je suis en vidéo. On va pas lui mettre des points d'exclamation quand même, parce que sinon ça fait... Elle m'a envoyé une photo. Elle m'a envoyé une photo. Je l'ai pu, j'ai oublié de l'enregistrer comme un con. Elle est amie avec Sneeze. Depuis le 27 août 2021. On est le 27 août. Mais mec, c'est trop gros pour être vrai les gars. Mais bon, vous me croyez? Non. Bref, on va aller vite fait sur Supercard aussi. En fait les gars, là, il y a ma petite fusion forge. Ça fait plaisir. Tout simplement en fait, je suis passé en forge. Je suis passé en forge. Voilà. Je te le dis, comme ça moi c'est fait. Je suis passé en forge. Voilà. Je suis passé en forge. Je suis passé en forge avant-hier même. Avant-hier il me semble. Alors voilà. La petite musique. Clash of Champions. Tout. Cool. Team Michou, si vous voulez rejoindre. Pourquoi il s'appelle Team Michou? What the fuck? Alors, attendez les gars, je reviens. Voilà. Hop. Hop, on fera des vidéos pour les puzzles et tout. Après-demain. Normalement, ça revient après-demain. Dans 17 minutes, petite fusion. Est-ce que je peux 15. Bifab ou Doudrop. Finn Balor. Ok. C'est pas ce que je voulais. Mais d'accord, tant pis. C'est pas grave. C'est pas grave. C'est pas grave. Sneeze est en train de... Mais putain, mais mec. Elle est en train de m'écrire encore une fois. On va enlever Goldberg, je pense. Preparation test for Samoa Joe. Ensuite, on va enlever Pete Dunne Kisley. Attendez les gars, je reviens.
Alors. On finit d'améliorer Finn Balor, les gars. C'est bon, on ira. On ira. Alors, Shane McMahon, Shane O'Mac, en vrai, je pense. Allez, ça dégage. Shane O'Mac. Oh, voilà, Finn Balor. Quelle image irait le mieux? En vrai, c'est comme ça, les styles. Finn Balor, Demon King. Voilà, laisse comme ça. Non, laisse comme ça. Style comme ça. Oh non, attends. Comme ça, ouais, vas-y. Alors, hop, Homos. Est-ce que ça va dépasser Homos? 6 millions de... Ouais, je pense en vrai. Allez, Triple H. Ça dégage. Allez, mon gars, ça l'a dépassé. Fusion Chamber. Ah, faut que je recommence du coup. Oh là, c'est... Amélioration. Putain, j'ai tout ça comme amélioration. Ah non. Behemoth, hop, ça dégage. Voilà. Donc, soit ce soir, soit demain. De toute façon, voilà. Je ferai une nouvelle vidéo pour pour le puzzle. Voilà. On va essayer de gagner sur Insta 21 sur ce compte. Voilà. Attention. Qu'est-ce qu'on a marqué, Sneeze? Eh mec, je suis vraiment ami avec, hein. Enfin, je crois, normalement. Mec, imagine, elle m'a dit, vas-y, envoie ta chaîne YouTube, je m'abonne. Non, mais ce serait trop. MDF. Merde! T'as écrit quoi, s'il te plaît? Le c'est enlevé. Bon, attendez, bref, les gars, j'espère que cette vidéo vous a plu. Ciao!